Lasi Richard Tokbi abang ke neliphan nangputhu abang ke lapu-an lo rat atum neli ladak Duarbagori APHLC IT cell aphan ne kalili kalanglang alam nangkasorsardun. Hadak Richard Tokbi along kedam poisa kachohang dam atumsi neliphan nangthanlo. Richard Tokbi nangpudun. Dei ko? Lapu. Si hadak nangpudun ke lapulo tangho. Dei, la Jiten Phangcho APHLC IT cell thangta lepvakve, thangta nangchinidunde, lapen thangta ningjoino amonit si ladak nangkachejokdun. Alang kopi chinilo. Media pitha piphru. Media pitha piphru ret. Lasi laso alam abang ke neli Richard Tokbi aphan kipuji abang ke lalo. Ahoklo, neke Jiten Phangcho ke thangta thekthe. Thekno dakji, neke ne porhi ave ketok kalang chinine, nang ke ha Shillong si kaporhi, neke jo, ladak Deithor Dolamara si kepatep pina. Apotsi nang phone dei lake kethek ta ahok alamlo. Nephan nangpu abang ke lake ne ta kroilo. Nephan thekthe pu nangpu. Pusitame neke choklo. Nang ke Shillong si kaporhi abang ajoksi thekser pu ajok nesi dak Duarbagori along ke nangphan ke rat atum nangchinghonsi non education EM anta nangpamanlo. Nangpamanlo. Sitame ne labangso achatai along pen rat athengno ne Richard Tokbi aphan kipuji abang ke lapulo. Neke APHLC IT cell neliphan ningjoino tangho, media pitha pre tangho, an thangta suli le amonit tangho pu. Sitame ne kipudamji abang ke Richard Tokbi aphan kipuji abang ke lalo. Nang ke inut lo thekser abanglo. Nang ke Shillong si kaporhi abanglo. Lapen neke ne hem adukvok thangta suli le. Badu aphan ta lang thekthe rap thekthe ahoklo. Dei neke ne hem dukvok. Jo non ta jo pu ongsar aphan kipi an ta jo. Jo. Plastic a-cup pensi kipi. Pi apotlo, keduk apotlo neke. Keduk apotlo. Alang ke ahem plang-o, pucca building do, gari ghora do, lapen alang asomar ta lo theksoi, lapen aporiyar ta plangsoi. Neke ne hem dukvok. Thangta suli le. Sitame, neke pudamji abang ke, ne dukvok abang alang thekser plang-o abang sita gari ghora kedo abang tame, sorkar along ke ador isivet. Dei, kalima? Kalang. Sorkar along ke ador isivet. Ador isivet pu kepudamji abang ke alang ta vote ipakve, ne ta vote ipakve. Mo election arni ke nang EM, nang ke plang-o, nang ke gari ghora do apot pak thom phli jok ra noi pu ke longlelo mati dei. Longlelo lake. Longlelo. Ipakveji. Ne ta keduk nai abang jo ne hem. Jo non bang aluhi sar, ongsar nongphang kepi an ta, jo. Plastic a-cup pen harlung keme an ta cholong thekthedetlo. Dei. Lapen neke ne porhi ta avelo. Sitame ne ta odhikar abang ke ne ta ladak India along ke odhikar abang ke ne ta vote kejokdunji ke alang ason ipak ason si ne ta ipak jok longpo. Dei, ne ta ipakveji, alang ta ipakveji. Nang garleng kethe apot ipak ne kejok longlelo mati. Ne alang ta ipakve, ne ta ipakveji. Ador ke isivetlo bo India along. Isivetlo. India Citizen Act along abang ke. Dei, Article 19 along ketok ateng pulote. Dei. Lasi, laso akeduk keplang alam kachipu, tot kachipu si abang ke, nang education EM Richard Tokbi nang Shillong lo kecharli keporhivek abang, kethekser abang pute nang laso alam abang ke ningjeje nangje, Duarbagori APHLC IT cell Jiten Phangcho ke kaningjoino nai lapen kelu nai, kethekthe nai, keduk nai pu kipu abang ke nang bohorlo lake. Bohorlo mati dei. La non along keduk keplang ke, non along lam. Ining hang kalilo. Oh, non along lam monit nang along vanbom ta lake dealer si klem hai atum ke. Oh, la chichinino pute, je. Pute lahai te itum charjulongle mati nai pu. Chichinino dei, ongsar. Neliphan dukpik pulo. Ne ta nening kehang ke chepaplangji pulo. Dei. Sitame arnam neliphan piang ang nangtoklo ne. Si keduk keplang alam ke chiputot nangne Richard Tokbi. Neli ladak pen lam nangvoi abang ke Karbi arat athengno nangliphan labangso alam aphuthak kepachinidun abang ke keduk keplang ke chiputot nangne. Hala, ne ta plang hala keso det aphan ta nang ke thelonglok si nang ke kipi mati dei. Kipi, lalo. Ako hini kepudam abang ke, ne kepudam abang ke India Citizen Act aron ateng ba democracy aron ateng tame, alang ta voter ke ipakvetji kejok longji, ne ta ipakvetji. Rem sita ipak pensi remji, hai ta ipak pensi haiji. Dei, lapen ako hini abang ke, lake hala India democracy aron ateng abang ke alang arleng kethe abang sitame, neke arlengso, neke kedukdet abang lo. Kai mat hajira sai chiduki neke jo. Nane akove, nane abithi, nane atheso pensi neli ke, neli somar ne hem rira che, neli ke chelana lo. Alang ke rat apoisa un an an sit, an an ajahep chethap, un an an rat aphan chongthui si alang ke kachepaplang lo. Neke ne dai ave. Alang ke adai do. Do. Dak kachot atai pe puya baga. Lapen hini abang ke Arnam along ta ador isivet. Di. Ne ini inut kedukdet abang lo. Mo Kachetan Phangcho aphan abang ke dukvok apotsi alang abang aphan ke halongle pip chong pu chochedetji. Di. Alang ta gari do, ghora do, pini EM, CM, EM man-etlo. Education EM non man-etlo. Di. Council along alang le dodunlo, alang ke thelo. Di. Alang ke inut lo thekser abang lo. Apotsi alang aphan ke longle kepi nangnelo pupedaji. Alang ta mo thilo pulote alang la-an keplang kephi ghora, gari ghora do, lapen alang inut arleng kethe manlo je education EM an manlo, alang aphan ta longle si pipji. Longle si cheplangdetji alang abang ok arep pi ke. Lapen alang kelongtang an akhi adat setame dak pen pulo alang chepartu ponplanglo le. Areng angsi si alangli damji. Neta nereng angsi si neta kedukdet abang tame neta keduk asonthot si neta ador ke alang kithi pen ne kithi ta ador ke isivetji. Alang ta longle si damji, neta longle si damji. Alang ta amahang kethek ta areng angsi si alang ta amahang ketheklo, neta nereng angsi si amahang ketheklo. Monit an ta lapulo di. Lasi keduk kelak, kilu kelom pu ke, chiputot nangne, nang jongsi Richard Tokbi, nang jongsi inut arleng kethe keman lapen Karbi Anglong Council kechari abang EM arpu lo pulote, la-an arleng kethe lapen nang Shillong silo kecharli abang pulote, ne inut rong aso Jiten Phangcho, keduk keboi, lapen ne kilu kelom, neliphan nangkhende jonghe seta, ne pen ador, nang ta ador isivet. Di. Chiputot nangne daya pulo, alang la-an akethek pulote. Di. Lasi laso achatai along pen nangpachini abang netum abang ke ako nangpaklar thupo. Nangpaklar thu abang ke, nang along kevang atum an ke lake, BJP nangdun kali, lake dalar lo. Dalar. Dalar pu athe abang ke ko hadak nang along kevang atum an, nang kopisi kaningje, kopisi nangpudun, netum sop angton alam longlap. Charjulonglap. Charjulonglap. Charjulonglap ajoksi pini netum labangso alamthe aputhak tame nangphan lamvoi nangkepilo. Chechinilo bo. Halatum akevang ke ladak pen nangpachinidakpo je BJP nangdun le. Halatum akevang kali. Bai MI ketum ave. Gari MI ketum ave. Loan apoisa ketum ave. Lahai apoisa ketuji aphansi bang kevang chot. Nang BJP aphutup jonghe likup sita, Duarbagori arat ke non abang ke nang along nangludundelo. Lelo. Lapen nangpachinilo, ne kelunai kethekthenei abangsi nangphan nangpulo. Nang chemathatha. Nang along dalar si nangkeklem pu ke nang chechinine. Nang along kevang atum ansi BJP nephan nangkesapurlo ba ne alongsi kam nangcherapdunpo pu ke mathari je, kopima nang hadak kaningje an ke netum charjulonglaplo. Jongsi nang along aphan ning kachethe do lapen nangphan ahok nang along jongsi BJP latum Duarbagori arat ta nangkedun pusonte, lahai alam ke netum APHLC aphan ke nangthanthedetji. Chepatujoiji atum. Chepatujoiji. Di. Oh. Nama ke itum along sakun ahut hula. Oh, ajat alam tame nangholaplo, nangthanlaplo. Lasi chininon je. Hutu pachiko ke 1 second nangne sibang. Oh. Sibang purong ke. Lake var kangpit achok ke. Poisa long te choklo ke pusibang purong ke. Aning ke namone-det. Oh. Non ne jonghe le nephan lu lom thangta chinine, thangta thekthe. Ahem ne keduk pule nephan nangpu tame, nening ke nangnam un-e. Nanglining ta nangnam un-e ma. Nam un-e. Nangnam un-e. Athak vang mati nangdun unji he. Oh. Arlo ke ning ke do mati. Nangnam un-e, lasi nangchechinine, nang jongsi inut Shillong lo keporhi abang lapen nang inut jongsi EM pulote. Neke inut rong aso thangta thekthe keludet kelomdet lake nangsi pulo, lapen kedukdet jiten thangta hingno, thangta ningjoino pu nangpulo to, choklo. Neke nang along ke nangphodunde, nang along ke nangchingbardunde, tangka ta ave, nangke rat atangka poisa ta do. Neke rat atangka ta avelo, ne methang long chek pen chenglok, kove pen chenglok, theso pen chenglok, bithi lahai pensi neke kaita jo lahai achoi ri ta chingchoilo, enlo, nepok chepangkranglo, nepiso so chelanalo. Nang ke rat apoisa ang, pulo, angtui angsom dolo. Lasi, la nanglong kevang atum ansi APHLC ba Congress pen che-osi BJP along nangdun puke, nangning nangpok ta mathari lake bang. Non kevang atum an seta, lake drama, lapen isi abang ke dalar. Lake nang chechini melo. Lasi non abang ke nang dak pen chechini non nangpulo, je nanglong kevang atum an ke BJP nangdun-etlo puke, nangning nangpok ta chemathari ladak kevang atum an lake dalar chot lapen drama si phutup kekup punon, phutup kechekupdun ke lake drama si nangkeklem chot. Nangphan nang-support le lapen nangphan ning nangdok le kevang kali. Ning doi kali, nanghoi si nangpasunpo. Non abang ke ako nang election nanglang apor abang si, amuka nang poriyal Robert Kro atum aphan ta kepha vangthap. Kedamtang an arni akeduk kesung, hem rit kave, kecho mo ave, hem rit kachekimji aphan tangka ave anke kepha thekthe si non si kepha ke kopilo lake. Moning aphan lo. Moning 2027 MAC election aphan. Duarbagori arat lule. Lule. Non ke lulelo. Nang batai ko-an si nang pulo je Duarbagori arat aphan ke nenung pen ta parhi thek, nengno pen ta parhi thek pusi nang kaningje. Number one chibinoi. Lasi Duarbagori arat aphan nang la-an kapenper an kapenremlo je. Neke Duarbagori arat aphan ke nengno pen ta parhi thek, nenung pen ta parhi thek pulo. Non ke nangphan si Duarbagori arat aphan ke nangrep nangnung nangno anta nang parhi laplo. Non ke vote longle ta la Dolamara along ta la a-leader atum a-vote anchot pulo i. Pakthom pakphli vet hai unji ma. Nang kopisi Duarbagori nang challenge si nang challenge noi. Nangphan nang challenge, ne inut keduk ter abang si pulo je, nang si kipu he. Ne inut keduk ter abang Jiten Phangcho nang challenge lo. KADF pen nangphan vote nangpahai dun abang lo. Seta kopi apotsi ning kangsamse ke, laso angdeng ke dolo mo apor si nangthanpo. Ni, pen alangli tame, Ongsar tame kopi apotsi nanglong pen kevangjui ma, non APHLC kevangjui ma. Nangning langno lapen nang kamathathe nanglamchak ajaban kave apotlo. Ni, kalang. Kopilo kapachobai tha barji. Kopilo youth kepasengra president arpu kebalok chokji pu he. Hala ne besar aphan ta BLCC si peklo ta achai pangchai long. Lake, lahenlo. Thang akam ta long de. BLCC si kepilo. BLCC si pilo. Anke thang ta ave. Mane anuttin along, anuttin kepon ahut nang sorsar dunsi belek belek lo nang sorsar dunji. Non ta he. Lapusi charjulong. Lapusi la kedam atum nangthan he. Nangthanlo bo, hadak kevang atum an. Phutup kachikup lake drama chot. Drama. Lapen haladak kevang atum an ke lake dalar. Madu le vangnoi. Dalar lo lake. Kopi apotlo ma pulote nang Duarbagori arat aphan anung pen ta parhi thek, lapen nengno pen ta parhi thekpo apotlo. Kopi apotlo Duarbagori la-an tangka kelup ma. Duarbagori arat atum ta tangka kelup pen ajok methang alongri longpa lapen methang arong arup chepavirdetji aphan ning hanghelo non abangke. Jiten Phangcho aphan ke thekthe luret. An akilu, an akethekthe, an akachinine, an ahem keduk, media kepithap kepipru, alang kopi nangchinidunlo pusi Richard Tokbi alangli nephan nangpulo. Tangte alang la-an akethek, an akechini, la-an akabuji pute kopi apotsi non chetemo jolo Duarbagori arat atum. Lasi lujilang ma Duarbagori arat atum. Lu nangnelo. Alang pulo anung pen ta nangparhi thek, lapen nengno pen ta parhi thekpo. Non ke Duarbagori arat atum le alang aphan ke parlelin parlolo amimi aphuphu tame parhi nangkokpo. Nangparhiji. Lapen dak Duarbagori arat atum tame non Richard Tokbi along kedodun atum an lake nangmethang aphan chemathatha. Pini Duarbagori aduk jangplunglo. Pini la CPMDK atovar. Pini an sitame labangso Rongmongve to Kohora to ha Chokihola labangso arut. Pini an sitame labangso arut, pini an tame nangbonai pi thekthe. Tovar, dolong, Dipluso kedo arat atum an tame, pini dak Duarbagori kedo arat atum an kopisi dolo. Thangta ave mati. Lasi neli labangso achatai along pen Richard Tokbi aphan kipu sodak pen ke lapu-an lo. Thik ase, nephan Jiten Phangcho Kilu kelom pulo to mesenlo, nang ke Shillong lo kepurhi abang lapen EM si nang nong kemanlo, lapen nang ke gari do ghora do ne kethang ta ave, ta dak pen nangpulo, nang along BJP aphutup kechikup atum an lake drama. Drama si nang keklem. Lapen, Chini noi labang ke. Labang chini pame noi. Lapen ako nang along kevang atum an lake dalar saise. Lale non nang chichinine. Dalar pu athe abang nang along kup kevang atum an kopisi nang kaningje ma, komat aphansi kesorsar ma, komat aphansi kejong ma, komat aphansi kepu ma anke netum sop di. Charjulong la. Charjulong la. Charjulong la ajoksi non neta ningje thekser la. Lasi nang inut kethe keding keman pulote nang kamatha lapu-an verlang ma. Ante la non nang EM do tik ahut malasi high school abang provincialize lelo ma. Oh. Labang arju nangkokpo. Arju nangkokpo. Non malasi high school, ME school. Provincialize ta padang thekthe. Padang thekthe. Pini dak Karbi Anglong along alang education EM lo di. Konat school si lo kethan a-teacher kedamdedet ma. Pini anta alang chelang nam thekthe. Komat school si student ke-ong ra la teacher banghini kebi nangji ma. Lata chelang nam thekthe. Kedamtang bang suri, bang pharo hini bang krepho. Labangso online pen appointment, teacher appointment kipi aputhak tame, alang ke amek yangnum lo. Alang si than nangpo mati di. Karbi inutvet. Karbi inutvet. Therak ri ma. Sapang su lo. Nang kethekser abang, Jiten Phangcho thekthe pulo di. Nang inut kethekser abang pute nephan nangsorsar set an abang pulote. Lahai ke kopi apotsi Karbi arat atum aphan nang education EM Richard Tokbi kedo un ahut kopi apotsi inut ta voreng kelong abang avade. Di, pini Karbi language teacher permanent aphan pini anta pi thekthe. Pini dak Duarbagori arat la aphrang Roton Ingti Congress kedo un ahut kipi an high school pini an pave anlo. Di, Halangpuru, Berong, lapen ladak Dipluso, Rongpharong high school anta non thang ason ta ave. Di, dak malasi high school non high school chudhu ni, netum damlo. Di, hala dak repairing pusi pu, khirki, inghap anta sop thengpi anta hingno laplo. Cement ladak floor kuri anta inghang laplo. Di, la anta alang chelang nam thekthe. Tarapung Borpung. Apu dam thekthelo. Ko-an social media along pachethang plut nang hem pen bar ma. Nang kethek abang ke, nang bang alo along ma joining kedeng BJP aphutup kekup la-ansi social media along chepaklang aret. Lake chemathano lake drama. Drama si bang nangkeklem. Nangning chibino lapen hadak kevang atum an ke baduli vangnoi. Baduli vangnoi. Nangtum chikoi not BJP workers atum le vangnoi sitame lake nangphan ke lake dalar lo. Dalar. Dalar ajoksi angton alam ne kelong-etlo. Lasi nang chichi non Duarbagori arat ta itum reset nangpo lapen Duarbagori arat aphan anung pen ta parithek, angno pen ta parithek pu kepu ajat abang ke itum non puta lake 100% lake itum ke wanted lo lake. Nephan ke nangmek sulok het nangpari thekthelo. Nephan ta nangmek sulok het nangpari thekthelo. Nangnung pen ta nangpari thekthelo, nangrep pen ta nangpari thekthelo. Ne jong hele duk seta. Kroiji lang ha. Kroikre lo niki. Lasi Karbi Anglong arat atum an tame Richard Tokbi, Jiten Phangcho, APHLC IT cell aphan kiputot kipusit alamthe aputhaksi pini ladak Duarbagori Richard Tokbi aphan lamvoi kipilo. Lapen pu alangli tame aphrang ke alang Richard Tokbi along dovek abang lo. Alang ke BJP ladak Malasi a PS along ke youth along a president lo. Lasi alang ta aning samse lo, aning dokde pen ajok lapen keklem adam aning kangsamse kedokok pen ajoksi APHLC asong alongsi alang non ke nangcherap nangchetodunlo. Lapen non abang ke Richard Tokbi ke alang aphan mek sulok het setame parhi un-elo. Lapen alangli poriyar atum anta kedamtang KADF pen alang kachechak alam an pini tengni bupsi non aporsi kona ho, kona ho pu alang kehang kera ke kroikre lo. Di. Pai avelo. Non ta hala Robert Kro di. Robert Kro pu alangtum nangpisar lo di. Pisar lo lake. Alangli pisar aphan lake pha tang di. Lasi laso abang ke non labangso chatai along ban pulo, nangtum ta dalar akam klemri BJP, IT cell lapen social workers atum tame. Jiten Phangcho ke dukvok seta, ludet seta, nephu along hili kethap kali. Nephu along hi le thak bali hu. Lalo chukung ason nephu along le hi kedo li, dak nepok along si ta ne hi kedo. Dak ke ne tarlok si do dei. Lasi la ala kilu rat bang kali. Lasi pini labangso chata along pen nangpu dak lo ne. Lasi Jiten Phangcho. Jiten Phangcho, APHLC IT cell. Neke keduk det abang. Seta alang keplang-o abang. Ta alang plang-o abang setame ne keduk det abang tame India along democracy aron ateng abang ke ador isivet. Alang ta vote ipakvet si joklok choji, ne ta ipakvet si joklok choji. Lapen Arnam along kithi ador ta isivetji. Alang inut gari ghora do lapen alang inut thekser abang tame alang ta longle si damji, ne ta inut keduk det abang Jiten Phangcho ta longle si damji. Kithi ta ador isivetji. Lasi lason chiputot chipusit abang ke neli dak laso chata along pensi Richard Tokbi aphan pulo, lake nangkelunai alam si kaningjelo. Keplang ta emethang aning hang kalilo, Arnam lo. Keduk ta emethang aning hang kalilo. Keduk abang ta keplang isi ning hanglo, kethekserji aphan si ning hanglo. Seta ekopai ete hanglong. Lason arleng kethe keding man lun thekthe pu laso ang jongsi dokok pute. Kopulo mati di. Lasi lahai kopai alam, bhaiko alam ke alang chiputot nangne. Non alang kethe keding manlo. Alang non rat akera pen ajok non council manlo pura. Rong keduk kelak atum aphan mane abang alang along nang chingbardun nangnak pulote kiputot kipusit ke lake chokche. Non next matum aphan kepon pen ta lam charjulong pu pune hodi. La non matum tong ako non damthu pune ako lam charjulong lipo. Dei. Monit atum nang repiklo. Repiklo dei. Athaksi BJP, BJP pu jo. La BJP nang la nanglong kevang vek atum nangthan ningke. Photo pachuku ke johoi po. No. 1 second, 2 second ta nangne ke. Nangne. Seta pe vang te kevarlo tu photo ke. Poisa long helo, choklo ke. Choklo. Kejok dei. Ining alam lo ko. Helo. Pusi netum aphan report nangpi. Dei, dei, lalo. Kejok ke ining alam, ining alam e pupu ke. Neliphan ta pusi nangthan than. Dei ho. Te, dei. Puan leng ton kok lang bo. Dei. Kardom. Kardom.